¿Necesitas merch oficial de tus bandas favoritas? Entonces entra a House of Gods. Con cada compra que hagas en este sitio apoyás directo a las bandas y aportás para mejorar la calidad de vida de muchos animales sin hogar de América Latina, debido a sus donaciones periódicas a diferentes organizaciones de rescate y esterilización animal. House of Gods, envíos a toda Latinoamérica. Escuchá Anticolor en Spotify, iTunes y YouTube. Próximamente publican su segundo álbum Reanimation, solo en sus plataformas y en Over Music. Qué risa que me da la gente que critica un disco con haber escuchado solo una canción, de las más de 10 que puede llegar a ofrecerte un disco, como lo es en este caso. O sea, otra forma más segura de quedar como payaso no hay. Creo que ya habrán leído a un montón de personas que necesitan ser aceptados por los trus, las cuales, para encajar con los más extremos, creen que tienen que odiar a Limp Bizkit y decir que el disco es una mierda cuando ni siquiera salió, y que es una copia o una mezcla de canciones igual a la de Gold Cobra, cuando este disco no es ni siquiera parecido a lo que hicieron en Gold Cobra. Steel Socks no es parecido a nada de lo que hicieron antes, solo That Vibes tiene una onda Gold Cobra. Después son todas canciones que nunca podrías llegar a esperar de parte de Limp Bizkit. Igual este es un disco regular, no entra en lo mejor del año, pero ni a palo. Es un disco que va a mantener contentos a los fans, pero no creo que toquen más de 3 canciones de este disco en sus presentaciones. O sea, siguen siendo mejores los temas clásicos, pero para escuchar algo nuevo de Limp Bizkit de este disco está bien. También había comentarios que decían, ojalá sea como el Significant Other. O sea, si querés escuchar algo como el Significant Other, escuchá Significant Other y listo. Nadie repite 1000 veces el mismo disco. Aparte, lo que pedís es como pedirle a Pelé que hoy en día corra igual que lo hacía cuando tenía 20 años. O sea, es imposible. Pero lo que sí es posible es que hagan algo mejor. Lo mismo otra vez no lo hace nadie. Y mejor, porque si no las bandas serían aburridas. Otra cosa que no te voy a negar y que te discuto a los bazucazos, si es necesario, es que Limp Bizkit tuvo tiempo de sobra para hacer algo piola. Mucho mejor a lo que vienen a presentarnos. Porque si bien es algo distinto, no sorprende. Y más de uno acá prefiere escuchar los temas clásicos. Y con esto no te digo que de mi parte esperaba que Limp Bizkit me traigan un technical death metal con influencias sinfónicas y del black. O sea, no. Limp Bizkit es Limp Bizkit. Igual existen esas personas que esperan de Limp Bizkit un technical death metal. O sea, más en una burbuja no puedes estar. Pero siempre fueron una banda simple. Y está perfecto. Aunque estas canciones ya no tienen el mismo impacto que antes. Además hay canciones que siento muy de relleno. Como Love the Hate, que es una canción que constantemente va subiendo y parece que va a explotar en algún momento, pero no explota nunca. Básicamente es una conversación entre Fred Durst y un chabón con la batería de fondo y la guitarra flasheándola zarpado. Y menos mal que es una canción dentro de todo corta, porque si durara 6 minutos como hacen otras bandas, el disco lo sacaba a la mierda o mínimo pasaba la canción. Lo mismo me pasa con Empty Hole, una canción acústica que no es mala ni desagradable, pero me parece mucho mejor Build a Bridge de Results My Body o incluso Behind Blue Eyes. Barnacle es una de las sorpresas, podría decirse, del disco, porque agarran y emplean un sonido más hardcore, más pesado y más rápido comparado con pistas como That Vibes. That Vibes, por su parte, es un tema que nos provocó mucho hype porque es simple pero funciona. Y al igual que el 80% del disco es divertido y entretenido. Y otra de las sorpresas que le cierran el orto a esos que decían que este es otro Gold Cobra, la canción Pill Popper. Es una canción industrial, boludo, de Limp Bizkit, que encima está buena. Tiene riffs re locos como la mayoría del disco, pero acá le meten efectos geniales a la guitarra, que combinan muy bien con los riffs clásicos de Limp. Snaky Poo es un tema re cheto, igual que Dirty Rotten Biscuit. Me gusta mucho la participación de DJ Lethal en los discos de la banda y como que en esos temas le dan más cabida a sus efectos y samples. Igual lo malo de Snaky Poo es que dura 2 minutos 20. Los otros 2 minutos son una parodia de una entrevista a Wes Borland, lo cual sí, toda la vida fueron chabones que hacen este tipo de cosas en sus discos. Pero si podés darnos 2 minutos de una charla parodiada, podés darnos por lo menos otro tema más de 2 minutos. Turn It Up es uno de mis temas favoritos, porque si hay algo que Fred hace bien es rapear, y ahí mete el flow de los 90 combinado con elementos actuales que quedan perfectos. Y este tema es lo que más se acerca a Significant Other, al menos a mí me hace acordar a la canción con Method Man. Goodbye sí es un buen tema melódico de la banda, es más pop pero mejor que Empty Hole es, y como cierre está bastante bien. No es la gran cosa, pero no es un tema desagradable. Y bueno, para terminar, sí, ya terminamos con la reseña, o sea, es Limp Bizkit, no sé qué más quería analizar. En conclusión, ¿esto es lo que esperábamos de Limp Bizkit? No. ¿Es de lo mejor del año? No. ¿Es un buen disco? Sí, podría ser. A lo largo de todo el año salieron y van a salir discos muchísimo mejores que esto. Limp Bizkit tuvo tiempo de sobra para hacer temas piolas que nos sorprendan para bien. Y acá la verdad no te sorprenden para nada. No están innovando de ninguna manera, es como, ah, mirá, y listo.
Pero esta banda no necesita innovar en nada, o sea, ni traer algo nuevo a la industria tampoco. No lo necesitan, aunque haya algunos ardidos que les duela. Ellos viven de tocar Gold Cobra, Significant Other y Chocolate Starfish. Con un par de temitas de esos discos ya está, son millonarios y viven y vivieron toda su vida de la música. Si sacan un disco es para mantener contentos a sus fans, y eso es lo que hace este disco. No es ninguna obra maestra, pero si lo que buscas es escuchar material nuevo de Limp Bizkit, cumple completamente. Por lo que le dejo un 7,5 como puntaje. Pierde puntos por Love to Hate, Empty Hole y el relleno que metieron en Snacky Poo. Creo que tuvieron tiempo de sobra como para hacer canciones mejores que esto. Pero dentro de todo se disfruta. Decime vos qué te pareció Still Sucks abajo en la caja de comentarios. Y acordate de suscribirte y compartir la reseña para recibir más videos de Over Music. Nos estamos viendo.